Sige na. Sige, ihay, Lin. On. Sa ihay. Ihay iyang contrast. Ihay sa Lin. Oh, pro na, oy. Hold na, Lin. Yan na. Kira man. Ini rasa di kata-katawa dah sama usan imu hari ha musim mau butuh imu ha. Bisa mana? Sige. Okay. Guys. Sige na. Sige na ba istorya na? Something white. Sige. White po dapat. Wow, palbulay. Guys, oh. Ako ha. Korean lagi ni. Something white and green. Ako. Ah, okay, ikaw. Pag-tirayin na tissue. Tissue ni guys, na issue. Ako ah. Oh, sige. Something white. Sakto dyan ni, oy. Guys, sakto dyan ni guys, oh. Napkin, guys. Pala mo, okay ha. Sige, guys. Uban, kasang. Hello guys. Something white, gap ko niya po ah. Gusto ko sa isa, sige, something white. Gusto mo na. Yes, gamit kayo. Yay, gamit kayo guys, so happy. Gapa, sige. Uban, ano guys. Marag, malipay na sa dami guys. Kuan man guys. Karo di mga something blue ni blow. Blow makaon na guys. Di pang gutom ni guys. Something green man eh. Alam mo niya kung gamit eh. Pencil. Masang. Basta pa. Ako Kidagan man ako god. Ang di mo gansi ba? Blue. Gamit ni ninyo. So mana ko ninyo ko ana. Taman. Ay! Wow! Thank you. Dami ti wow, dami na gini. Karon mahumot dami guys. O na guys ha. Kani guys. Tambaw ni sa mga kuan. Kagid puto. Wow! Ano dami? Thank you. Thank you Len. Dindot tagi ako arman diyan na. Sa ba na? Dapa, shampoo! Loya, dapa, oy! Dapa ko, oy! Ano rin ko? Ikaw sana mo nakasang? O, rito! Oh, duwara ka mo! Paglisa! Ipakita, sabi nyo, dyan, Ramjo! Ano na? Sige. Wow! 100 naman eh! Abi nila kung sa sulat. Abi nagsing-sing! Lingon ko sing-sing ha? Oy! Gusto mo palungot ng kaunta. Thank you. Palungot mo to na. Something na makaluto. Wala naman something. Isa ba? Naman. Di. Pitchin. Di. Tira. Wow! Luto magkito ko ni. Wait, sakay. Nanami guys. Nanami mo picture. Dara guys. Ilaha guys, ilaha guys kay mahalon guys. Ako mo yung barato ra kayo nandiyan guys. Ala gulan din guys. Ako niya. Wait ka mag-joke panang tubang. Yes. Gawa na. Tarang. Lagi nindot lagi ning sudlanan Len. Ay sudlanan na ring na oy. Hey. Hindi pa. Guys, sila guys kay mahalon guys. Napkin pa dun sa walay tao. Oh, way tao. Luoy kayo ni diri oh. Pero oh. Malay tao dire. Mingaw kaayo na rin tabian man na bangtan ana. Di ba kay tinuod na ang labis walang kulang. Tarang. Lagi nindot lagi na sudlanan Len. Ay sudlanan ang ring na oy. Hey. Hindi pa. Charang. Guys, sila guys kay mahalog guys. Napkin pa dun sa kapong. Sinanoon yan. Nooy ka guys. Guys, nami mouthwash, syaro mga infect na infect. Chere! Hey! Tarang! Lagi nindot, lagi na yung sudlanan, Len. Ay,
sudlan na lang. Ring na, oy. Eh, Hindi pa. charang. Guys, sila, guys, kay mahalog, guys. Guys, oh. Napkin pa dun sa kapamok. Tinanoon yan. Looy ka to, guys. Guys, oh. guys. Nami, mouthwash, charo, mga infect na infect. Chere! Yay! Walay tao, walay tao. Oh, walay tao. Oh, luoy kayo ni dire, oh. Right, oh. Walay tao dire. Mingaw kaayo na rin tabian man na bang tanana. Di ba kay tinuod na ang labis walang kulang.